Frábært. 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 Blár. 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 Gott. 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 Hringur. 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 Þörf. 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 Nú. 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 Para. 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 León. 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 Vatn. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Frábært. Frábært. Blár. Blár. Gott. Gott. Hringur. Hringur. Þörf. Þörf. Nú. Nú. Bara. Bara. Ljón. Ljón. Vatn. Vatn. Aftur á bak. Aftur á bak. Slæmt. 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 Háls. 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 Dýrt. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Svínakjöt. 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 Samloka. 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 Þurrt. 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 Stígvél. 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 Sjá. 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 Kjúklingur. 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 Slæmt. Slæmt. Háls. Háls. Dýrst. Dýrst. Bjóða. Bjóða. Svínakjöt. Svínakjöt. Samloka. Samloka. Þurrt. Þurrt. Stígvél. Stígvél. Sjá. Sjá. Kjúklingur. Kjúklingur. Jakka. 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 Skirtu. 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 Gefa. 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 Ríkur. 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 Lögreglumaður. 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 Hlusta. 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 Finnst. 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 Hvenar. Hvenar.
Hvenar? Hvenar? Þunnt. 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 Falla. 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 Jakka. Jakka. Skyrtu. Skyrtu. Gefa. Gefa. Ríkur. Ríkur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hlusta. Hlusta. Finnst. Finnst. Hvenar? Hvenar? Þunnt. Þunnt. Falla. Falla. Ást. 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 Hlaupa. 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 Pipar. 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 Súr. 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 Sjóða. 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 Fein. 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 Kýr. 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 Örugt. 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 Skólaframboð. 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 Teikna. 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 Ást. Ást. Hlaupa. Hlaupa. Pipar.
Pepar. Súr. Súr. Sjóða. Sjóða. Fein. Fein. Kýr. Kýr. Örugt. Örugt. Skólaframboð. Skólaframboð. Teikna. Teikna. Tönn. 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 Björn. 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 Vinnur. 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 Þvo. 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 Leika. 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 Langt. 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 Afsökun. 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 Steikja. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Lesa. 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 Tönn. Tönn. Björn. Björn. Vinnur. Vinnur. Þvo. Þvo. Leika. Leika. Langt. Langt. Afsökun. Afsökun. Steikja. Steikja. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lesa. Lesa.
Ódýr. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Pinta. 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 Tilfinning. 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 Geitur. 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 Reiðhjól. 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 Reiður. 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 Hundur. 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 Mjög. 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 Hreint. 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 Ódýr. Ódýr. Eins og. Eins og. Binda. Binda. Tilfinning. Tilfinning. Geitur. Geitur. Reiðhjól. Reiðhjól. Reiður. Reiður. Hundur. Hundur. Mjög. Mjög. Hreint. Hreint. Þykkt. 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 Syngja. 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 Hittast. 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 Spyrja. Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Hoppa. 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 Pils. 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 Bitter. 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 Horva á. Horva á. Horva á. Horva á. Byrja. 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 Selja. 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 Þykkt. Þykkt. Syngja. Syngja. Hittast. Hittast. Spyrja. Spyrja. Hoppa. Hoppa. Pils. Pils. Bitur. Bitur. Horfa á. Horfa á. Byrja. Byrja. Selja. Selja. Hníf. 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 Líkami. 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 Svangur. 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 Standa. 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 Kenna. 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 Umferð. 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 Rétt. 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 Brut. Brut.
Brut. Brut. Gott. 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 Fingur. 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 Hníf. Hníf. Líkami. Líkami. Svangur. Svangur. Standa. Standa. Kenna. Kenna. Umferð. Umferð. Rétt. Rétt. Brútt. Brútt. Gott. Gott. Fingur. Fingur. Svaraðu. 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 Sykur. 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 Draga. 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 Læra. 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 Skýjað. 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 Dýragarðinum. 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 Synda. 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 Keyra. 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 Dittnar. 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 Hjálp. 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 Svaraðu. Svaraðu. Sykur. Sykur. Draga.
Draga. Læra. Læra. Skýjað. Skýjað. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Synda. Synda. Keyra. Keyra. Dyrnar. Dyrnar. Hjálp. Hjálp. Skór. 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 Reyna. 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 Klæðast. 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 Grípa. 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 Badminton. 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 Diskur. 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 Taska. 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 I. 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 Canary. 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 River. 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 Skór. Skór. Reyna. Reyna. Klæðast. Klæðast. Grípa. Grípa. Badminton. Badminton. Diskur. Diskur. Taska. Taska. Í. Í. Kennari. Kennari. Refur. Refur.
Heimsækja. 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 Bros. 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 Glóm. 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 Nota. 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 Fiskur. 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 Skæri. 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 Ein. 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 Draumur. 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 Sonur. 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 Hæð. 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 Heimsækja. Heimsækja. Bros. Bros. Glóm. Glóm. Nota. Nota. Fiskur. Fiskur. Skæri. Skæri. Ein. Ein. Draumur. Draumur. Sonur. Sonur. Hæð. Hæð. Föt. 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 Setja. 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 Út. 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 Snákur. Snákur. Snákur.
Snákur. Litur. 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 Strokleður. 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 Senda. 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 Fyrirgefðu. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Önd. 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 Föt. Föt. Setja. Setja. Út. Út. Snákur. Snákur. Litur. Litur. Strokleður. Strokleður. Senda. Senda. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skipta um. Skipta um. Önd. Önd. Meir. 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 Ljótt. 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 Yfir. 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 Bera. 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 Benda. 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 Sulta. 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 Fá. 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 Ungur. Ungur.
Ungur. Ungur. Telja. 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 Sett. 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 Möyr. Möyr. Ljótt. Ljótt. Yfir. Yfir. Bera. Bera. Benda. Benda. Sulta. Sulta. Fá. Fá. Ungur. Ungur. Telja. Telja. Sett. Sett. Skrifa. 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 Öxl. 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 Erfitt. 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 Áhyggjur. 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 Falleg. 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 Svartur. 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 Sitja. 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 Kartöflu. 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 Drykkur. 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 Lof. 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 Skrifa. Skrifa. Öxl. Öxl. Erfitt.
Erfitt. Áhyggjur. Áhyggjur. Falleg. Falleg. Svartur. Svartur. Sitja. Sitja. Kartöflu. Kartöflu. Drykkur. Drykkur. Lof. Lof. Andlit. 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 Lána. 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 Klára. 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 Fara. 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 Trepa. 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 Sætur. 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 Klukka. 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 Eftir. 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 Kvíld. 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 Skrifborð. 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 Andlit. Andlit. Lána. Lána. Klára. Klára. Fara. Fara. Drepa. Drepa. Sætur. Sætur. Klukka. Klukka. Eftir. Eftir. Kvíld. Kvíld. Skrifborð. Skrifborð.
Veikur. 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 Gera. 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 Þumalfingur. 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 Takk. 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 Kennslustofunni. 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 Höfrungur. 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 Nef. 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 Hamingjusöm. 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 Borga. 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 Seja. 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 Veikur. Veikur. Gera. Gera. Þumalfingur. Þumalfingur. Takk. Takk. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Höfrungur. Höfrungur. Nef. Nef. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Borga. Borga. Segja. Segja. Fjölskylda. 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 Bursta. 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 Loki. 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 Auga. Auga. Auga.
Fótbolta. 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 Sofa. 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 Hrópa. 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 Lítill. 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 Svín. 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 Grár. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Bursta. Bursta. Loki. Loki. Auga. Auga. Fótbolta. Fótbolta. Sofa. Sofa. Hrópa. Hrópa. Lítill. Lítill. Svín. Svín. Grár. Grár. Stöðva. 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 Baka. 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 Finna. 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 Minnisbók. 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 Halda. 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 Kvöldmatur. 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 Fjarverandi. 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 Deia. Deia.
Deyja. Deyja. Frændi. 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 Bók. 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 Stöðva. Stöðva. Baka. Baka. Finna. Finna. Minnisbók. Minnisbók. Halda. Halda. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Fjarverandi. Fjarverandi. Deyja. Deyja. Frændi. Frændi. Bók. Bók. Fylla. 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 Hata. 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 Era. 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 Breyting. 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 Brauð. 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 Illa. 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 Hestur. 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 Gamall. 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 Flytja. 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 Eldrús. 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 Fylla. Fylla. Hata. Hata. Era.
era breyting breyting brauð brauð illa illa hestur hestur gamall gamall flytja flytja eldhús eldhús mús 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 loka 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 blöytur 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 rannsók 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 tígristýr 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 leva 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 læknir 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 hava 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 kaldur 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 mús mús loka loka blöytur blöytur rannsók rannsók tígristýr tígristýr lifa lifa læknir læknir hafa hafa veit veit kaldur kaldur
Aftur. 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 Lím. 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 Brjóta. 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 Fylgja. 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 Starf. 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 Krít. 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 Athuga. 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 Segðu. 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 Íkring. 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 Faðir. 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 Aftur. Aftur. Lím. Lím. Brjóta. Brjóta. Fylgja. Fylgja. Starf. Starf. Krít. Krít. Athuga. Athuga. Segðu. Segðu. Íkring. Íkring. Faðir. Faðir. Tala. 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 Blæs. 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 Fullur. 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 Stort. Stort. Stort.
Stort. Ganga. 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 Stutt. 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 Frænka. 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 Íþróttir. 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 Tilstaðar. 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 Látt. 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 Tala. Tala. Blæs. Blæs. Fullur. Fullur. Stort. Stort. Ganga. Ganga. Stutt. Stutt. Frænka. Frænka. Íþróttir. Íþróttir. Tilstaðar. Tilstaðar. Látt. Látt. Open. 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 Sokkar. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Með. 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 Lexia. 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 Fluga. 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 Teningar. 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 Borða. Borða.
Borða. Borða. Hattur. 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 Póstur. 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 Opin. Opin. Sokkar. Sokkar. Á bak við. Á bak við. Með. Með. Lexía. Lexía. Fluga. Fluga. Teningar. Teningar. Borða. Borða. Hattur. Hattur. Póstur. Póstur. Gaffall. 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 Ita. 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 Hár. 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 Höggva. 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 Saltur. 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 Stóraðir. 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 Velja. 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 Óhreint. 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 Móðir. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Gaffall. Gaffall. Íta. Íta. Hár.
Hár. Höggva. Höggva. Saltur. Saltur. Stóraðir. Stóraðir. Velja. Velja. Óhreint. Óhreint. Móðir. Móðir. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Snerta. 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 Dýr. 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 Auðvelt. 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 Þans. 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 Blakk. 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 Þyrstur. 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 Hlátur. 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 Hádegismatur. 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 Vinna. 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 Grætt. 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 Snerta. Snerta. Auðvelt. Auðvelt. Þans. Þans. Blakk. Blakk. Þyrstur. Þyrstur. Hlátur. Hlátur. Hádegismatur. Hádegismatur. Vinna. Vinna. Grætt. Grætt.
Mjólk. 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 Von. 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 Maga. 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 Dóttir. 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 Elda. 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 Mála. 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 Kaupa. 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 Stemma. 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 Foreldrar. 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 Gult. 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 Mjólk. Mjólk. Von. Von. Maga. Maga. Dóttir. Dóttir. Elda. Elda. Mála. Mála. Kaupa. Kaupa. Stemma. Stemma. Foreldrar. Foreldrar. Gult. Gult. Brjósti. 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 Nautakjöt. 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 Nammi. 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 Canina. Canina. Canina.
Kanína. Fátækur. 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 Dapur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Snúa. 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 Hringja. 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 Fótur. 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 Brjósti. Brjósti. Nautakjöt. Nautakjöt. Nammi. Nammi. Kanína. Kanína. Fátækur. Fátækur. Dapur. Dapur. Líta út. Líta út. Snúa. Snúa. Hringja. Hringja. Fótur. Fótur. Blása. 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 Taka. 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 Armur. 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 Nie. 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 Pennaveski. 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 Tá. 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 Coma. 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 Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Bítu. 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 Morgunmat. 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 Blása. Blása. Taka. Taka. Armur. Armur. Vía. Vía. Pennaveski. Pennaveski. Tá. Tá. Koma. Koma. Tannlæknir. Tannlæknir. Bítu. Bítu. Morgunmat. Morgunmat. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skera. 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 Stól. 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 Vilt. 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 Froskur. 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 Munni. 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 Buxur. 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 Sina. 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 Sterkur. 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 Rætt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Skera. Skera. Stól.
Stól. Vilt. Vilt. Froskur. Froskur. Munni. Munni. Buxur. Buxur. Sína. Sína. Sterkur. Sterkur. Hratt. Hratt. Skilja. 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 Gráta. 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 Kalt. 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 Ungfrú. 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 Klientur. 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 Olboa. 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 Um. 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 Fíl. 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 Vaxa. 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 Matur. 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 Skilja. Skilja. Gráta. Gráta. Kalt. Kalt. Ungfrú. Ungfrú. Klientur. Klientur. Olboa. Olboa. Ömmu. Ömmu. Fíl. Fíl. Vaxa. Vaxa. Matur. Matur.
Bæði. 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 Nemandi. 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 Hætt. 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 Niður. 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 Hugsa. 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 Rautt. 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 Kvolpur. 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 Tvöl. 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 Hönd. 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 Fljótur. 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 Bæði. Bæði. Nemandi. Nemandi. Hætt. Hætt. Niður. Niður. Hugsa. Hugsa. Rautt. Rautt. Hvolpur. Hvolpur. Tvöl. Tvöl. Hönd. Hönd. Fljótur. Fljótur. Hægur. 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 Grænmeti. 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 Á. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Hvar. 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 Höfðingja. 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 Fjólublátt. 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 Köttur. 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 Hrísgrjón. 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 Njóta. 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 Hægur. Hægur. Grænmeti. Grænmeti. Á. Á. Veður. Veður. Hvar. Hvar. Höfðingja. Höfðingja. Fjólublátt. Fjólublátt. Köttur. Köttur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Njóta. Njóta.